Mazé raza areggúa uiththé añáráre foóñsai dibou. Abbar hoódde ki, Afrikar mazé areggúa musolman raza uiththé añáráre foóñsai dibou. Neta zibá asé, sóiyi Islam zibá asé, sóiyi mane ki manúic zibá asé, ibáre ki gorí félaiye? Bon gorí félaiye, gola félaiye, ya hítar foran íte háraibálla dó zu no far. Te añára tuáñra mone gorí dé musolman hodin beggín bái bái. Te hondilla bái kolor dó bái ore bái dó, mar feçor bái ore bái dó, utúne sini fare dé, zeto din ammare bafor sombottire borat gore, héto din ammare mar feçor bái hondilla híya buzi fare. Etolla hoódde beggín Allar waste sóiyi dolor mazé, sóiyi rastar mazé añçibálla kucíc gor. Añára kiyólla aiccí de, añára eçé ki tuaidde, añára eçé cánti kessú no sai, añára azadilla aiccí de, azadi hoóde hénna añára cánti de, etolla añára híyan tuaidde. Te añára ki beggíne de sóillo ki azadi hoóde hénna sai, hénna tuai. Rasta hénna bái añçi. Honnán loi hon rasta loi zaile añára decán faiyum de híyan loi. Fata fati gori, alin hasor gori, nizor rastare nize ór gori feliyare, nize ór. Assalamu alaikum warahmatullah. Ken asó mora dor bái boin? Beggín aram asó buli aca gorí, alhamdulillah, añí aram así. Garir hoor mazé oin dórile, kúlile mosibot, no kúlile mosibot. Hoor kúli félai dite gile izzot borbad zaiboi. Zodi hoor no kúli dite gile fura life, fura zibon borbad zaiboi. Janot dó borbad zaiboi. Iyá yó añárar gase foila sador mazé bairor ractore gosíle, Bangladecor gosíle, híyanolla buli ar añárare racon no dileyó mosibot, bade duñrai de félaileyo mosibot. Duñrai di no farer, racon no diyo no farer. Uggúa kumpani ekkán noya cis niyalaile zodi híyan beci sola zadde de gile, bairal odde de gile, ar uggúa kumpani ibare ki gore, hámaká odde de kathon eddilla gori, bandhon eddilla gori, bade leká eddilla gori ki gore, kofi gori are odde de bairal gore. Iyá, hái uggúa hono ek zagar mazé neta ó, hono ek zagar mazé uggúa dhoóñr manúic ó, hono ek decót uggúa noya raza ó, odde de foila sador mazé añára Ruáingar nam dóille to bairal. Toi añára Ruáingar nam ó dóre, añára Ruáingar ham gorá fano goré. Kintu honikka ki no goré, zaga borabor foóñsai di no fare. Odde de same to same, mane ki, ezzon ek kumpanir mal dendilla niki nokoli gori aró besa kina goré, iyá hái odde de utarar loi ham gorá fán gori, añára Ruáingar loi ham gorá fán gori, tará mane añára ki goré, besa kina goré eriya. Ebbar hoódde Bangladecor mazé raza areggúa uiththé añáráre foóñsai dibou. Abbar hoódde ki Afrikar mazé areggúa musolman raza uiththé añáráre foóñsai dibou. Ar ebbar hoódde ki Amerikar mazé raza uiththé añáráre foóñsai dibou. Ar ebbar hoódde ki Pakistanor mazé raza uiththé añáráre foóñsai dibou. Abbar hoódde ki Pakistanor raza uiththé añáráre foóñsai dibou. Uán biccác no goríbo, mar nait baf uçíleyó añáráre foóñsai no dibou, honikka kiyólla farone. Añárar loi to tará game kúille fán no, iyá odde de ki buli hoó. Zin niki iyá háillakka de hotá tulilam de, bet kéla buli bou haçi félaiye. Iyá bet kéla fán sódori kúille de tará añárar loi are. Gór saf no gorí aró honodin bas saf goríbo niki iyá, tará decór mazé oin dóijje iyá de asé, abar Iran loi Filistin loi baijje, ebbar de asé Gaza loi Filistin loi bazer, ar ebbar India loi aró Pakistan loi bazer. Zar zar mosibot tete asé, zar zar hál tete gorí no farer, abar tuáñra tarár nam dóri fal maille óibo niki? Añára zendilla tará ezzone ezzone maredde, ezzone ezzone furadedde, ezzone ezzone mane ki bokadedde, hínsar. Tará yó to añára ezzone ezzone mari féler, zamai bou mari féler, bouwe zamai mari féler. Ezzone ezzone zin zin gorer hín hín tará sai sai aró ki gorer, añárattú to tarálla fet furer, kintu taráttu añárálla guccá aiyér kiyólla. Tará to sorkare sorkare bazedde, tará to zallo baze, tará ezzone ezzone erai feli farer. Kintu añára pabilike pabilike bazi ekkore zan hotol goridde. Te añára tuáñra ezzone ezzone zulum goredde dekédde, tabbe goredde dekér, tará kengori abar añárar loi goi aró añárare dec loi dibo buli aró tuáñra aca goror. Tuáñrar koumor bútore solluk nai de híyan dekér, abar tarár loi aró solluk óibo de híyan tará kengori buzibo. Etolla hoódde ar zonottú aca gora híyan félai de goi, aca de entezar duniyan cáñsa hoiyé de fúinno de mane. Hánna kiyólla ar zonor uzu aca gorí entezar gorí re cáñsa hánna lor, nizor cáñsa nize lor. Koum sodori ar no goríyo, koum besa besi ar no goríyo ni, besa kina goille sodori goille ator sodori goró, laf no faile huc boile faiba. Dol goille Islami dol goró, mane ki Islami dol goró, duniyar ore no faile aherot óile faiba. Moutor age hayat nai, hayator age mout nai. Maroyar bútottu adde moroyar bútottu ówa foribó. Sóiyi rastar mazé foóñsa foredde de gile, sóiyi rastat zaito mone hoódde de gile, útari útari aca gorí aró honó laf nai. Eçé udún abar añárar koumor bútore nalaik maincór fuain asé, nalaik fuain asé, ki buli hoódde de gile. Uan ARSA r nam di, ARSU r nam di, nanan dilla guruf badi. Tará ki goré, maincóre kidnap gorér, tará zuwa kéler, lak lak tiañ hárai de féler, abar de asé maincóre kidnap gorí aró tarár maa boinor kere asé fán gorí aró gunari lor. Kintu zitará niki sóiyi dol gorí asé, tará sóiyi zagar mazé lameró, tará sóiyi zagar mazé áñçeró, tará zaga borabor asé. Eçé zin beimanor fuain, nathar fuain asé, iíne utarar nam di hamar dilla gorér. Hínor zoriya nam utarar hínor de fosa féler de. Ze dol goríba goríba beggúnoré sobut goríyum añára, zodi decólla lamot dóri gile tuáñra. Háñsorot gora gori, alin gora gori, iín félai dógoi. Zane fare, male fare, mane ki, zuban loi fare, hono tiya foisar modot loi fare, ki goró goi. Hámaka bala rastar mazé niyolibolla de foóñsai dibolla kucíc goró goi. Añárar bisi bisi aró matá wala ziín asé, ítara manúic udar guni añára tarár acá guri guri aró hémikka goli goi. Laf hái de mone hoilé arang diya foribó, zonna yá Dhaktor Yunuse añárar nam dóri Hasina bir bonnai gori, to mane ki Rohingyalla hoddin matá fang gori bade, to Rohingyalla tura mura awaz tuli, to añárar asól neta ziba asé, Sóiyi Islam ziba asé, Sóiyi mane ki manúic ziba asé, ibáre ki gori félai, bon gori félai, gola félai, yá hítar foran ita háraibolla de zun afar. Te añára tuáñra mone gorí de musolman hodin beggín bái bái. Te hondilla bái kolor de bái ore bái de mar feçor bái ore bái de utune sini fare de, zeto din mare bafor sombottire borat gore, eto din mare mar feçor bái hondilla híya buzi fare. Etolla hoódde beggín Allar waste sóiyi dolor mazé, sóiyi rastar mazé añçibolla kucíc gor. Añára kiyólla aiccí de, añára eçé ki tuwar de, añára eçé cánti kessú no sai. Añára azadilla aiccí de, azadi hoóde honnán añára cánti de, etolla añára híyan tuwar de. Te añára ki beggíne de sólluk ar ki azadi hoóde honnán sai, honnán tuwar. Rasta honnán bái añçi. Honnán loi hon rasta de zaile añára decán faiyum de híyan loi. Fathafati gori, aling hasor gori, nizor rastare nize ór gori feliyare nize órot fori no zaibo. Te aijjar hotá óilde dur, mor bái boin, onorattú gom lagile video gín hámaka share goriba. Te tuáñra bála bála comment goró de dahá za, ar kessú hóraf goró de dahá za. Te bála ók, hóraf ók, kintu tuáñrattú endilla kúci lage beggín hone hondilla hoi híno fúni. Attú guccá goribar nai. Te beci issá uán dahá za beggíne bála comment goró de, honnán dahá za, ín mon tarattú beci cúndor lage. Fottí zone ehón juab dile mane ki hoito hoibo, añáre no dito hoibo, añáre no de mane ki buli hoile. Etolla honikka juab dibolla no sai, toi beggín sai ar añáttu kúci lage. Ar ezone video share goriba acá gori. Assalamu alaikum wa rahmatullah.